Tulang nami Simarmata, bona tulang Tuli, bona ni ari Simarmata. Tulang nami Simarmata, bona tulang Tuli, bona ni ari Simarmata, tulang rorobot Simarmata, hulahula Simarmata, Jabat Simanjuntak, Manalu Simarmata, songon i dohot Tuli. Ro ma raja i. Jadi, sampulu mangarade ma hulahula ni ambangan. Ima Situmorang dohot rombongan. Muna tu hami nangkin na las roha manjalo on pe. Pasahat dengke sitiotio, asa anggiat ma mamasu-masu di pangan. Sai pamurnas ma i tu dagingmu, saudara ma tu pudi. Nang Tuhanta ma. Mauliate ma. Nah, tajalang ma sudah. Horas ma raja nami. Iya, molo borumuna di ginjang raja nami. Di ginjang. Tu hamu mambuat dengke sitio-tio, dengke sitiotio, dengke na las, dengke sahat. Mauliate ma di Tuhanta di saluhutna di bagasan. Di bagasan sadari on, marlas ni roha hita di na manjalo pasu-pasu parhusaripeon. I ma sakramen na badia sian Debata marhite-hite naposona Amanta Pastor. Alani i las roha nami di bagasan pasu-pasu roha di mambuat dengke on. Anggiat ma tiop ma na liumuna, las na di daging nang tondimuna, sahat na sita-sita rohamuna. Mundur-mundur hamuna tu darurat, mangunduhi angka na ringkot. Tongtong pasu-pasu Tuhanta. Dohonon nami ma, sititi ma sidompak, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe nuaeng, dengke on pasahat hami tu hamuna, sada ma rohamuna, sahat ma umurmuna horas jala gabean. Asa sahat songon sangkap on dia, nunga sahat dipasahat hami be on, pasahat ma hamuna tu parhorasan nang tu panggabean. Emma tutu. Jadi pangakuonmuna ma, tajalang. Hula-hula, hula-hula na bahu. Hamuna na dua, sian joro ni Tuhanta marhite-hite naposona. Antong ro ma hami tulang dohot nantulang. Dison adong huboan hami dengke sitiotio, dengke simudur-udur, dengke sahat. On ma pinta-pinta nami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma tong tiop asi las ni roha, mudur-udur hamu tu dolok tu toruan. Dengke sahat, sahat ma tong angka na uli, sahat ma angka na denggan. Molo songon on pe dengke na pinasahat ni tulang, adong hata ni natua-tua, asa tintin ma na nitopa, golang-golang bahen pangarahutna. Molo songon on pe dengke ni tulang, ingkon las do rohana, asa godang pinasuna. Tajalang ma, tajalang ma. Ndang ro hu jabu tulang Tambaruan. Botak badan baen, unang songon inang. Inang, botak badan baen. Amin. Jalang ma jalang. Ya, baik, terima kasih buat penyerahan dengke simudur-udur, dengke simudur-udur. Terima kasih kepada para tamu undangan yang telah hadir dalam acara bahagia kami ini. Semoga para undangan dapat menikmati makanan yang telah disediakan. Kami banyak-banyak mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya. Sekian dan terima kasih. Ho do ito na hupillit i, Siasa sude na hutanda denggan ni basami, uli ni rupami do mambaen rohangku tu ho. Molo pe au sai harseat do laho mamingkiri di ujungna, jangkononmu do au, ingotonmu do au hasian, alus sian. Dok ho ito na holong rohami, na mambosan rohangki da hasian. Simpul ma i tu sude donganmi, rohami naung dilehon ho tu au hasian. Molo pe au sai harseat do laho mamingkiri di ujungna, jangkononmu do au, ingotonmu do au hasian, alus sian. Dok ho ito na holong rohami, na mambosan rohangki da hasian. Dison ro do hami sian dongan sahuta-Mu, STM 103. Bereng hamu ma na torop ni STM. Bogor ni pingkir hamu songon na hurang godang. Molo tung adong pe nangkiningan di parjolo, tauan do na hargai adong. Marboha baenon ma. Tung adong marsipajoloan nangkiningan. Jadi sidohonon nami sian STM tu hamu amang manik dohot hamu inang boru Siborong. Jempek do sidohonon nami. Ator hadungka i do. Ator anditi togu-togu ni on. Dijalo hamu, adong do ro parumaenmuna, parumaenta. Sai nangkang ma hamu marpahompu i, marnini jala dohot marnono. Songon i ma sidohonon nami tu hamu marga Manik dohot Siborong. Di hamu na dua pengantin baru. Adong na mandok bahasa songon i. Molo barani marbuat, barani martanggung jawab. Na hudok hami sian STM. Hami ma STM ni bapamuna mager do dison. Barani marbuat, barani martanggung jawab, ina. Naeng tuntut hamu do lohamuna. Naeng isi hamu do asa ni na marpesta bolon hamuna. Na marlas do. Naeng ma nian mardenggan. Rupa i tu hita rumah tangga, hita singkat di pesta on. Rupa i Ama sidohonon nami tu hamuna. Na tongtong ma denggan rumah tangga. Hita sidohonon nami, sidohonon nami tu hamuna. Antong mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. I ma sidohonon nami, las ma rohamuna, nunga las rohanami STM 103. Mauliate ma di Tuhan. Dison ma pasahaton nami dohot tumpak pribadi. Dohot anggaran rumah tangga, dohot anggaran dasar. Sekaligus ma pasahat songon i amang manik. Dohot hamu Siborong. Pasahat nami ale. Las ma rohamuna. Songon i ma naeng ma hami ro, naeng mandapothon hamuna. Amang pande nami parmusik. Baen jolo amang sitortoron nami, taponi na mardongan sahuta. Sidohonon nami songon hata ni situa-tua. Sahat tu na maranggi, sahat tu ro. Suang songon i ma nang tu goarta. Hamu nunga manjalo pasu-pasu saripeon sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposo. Pasu-pasu hamu di bagasan. Ulahon hamuna. Jadi, keluarga Sitirion dohot keluarga